Mo khife koyekdino video rok viral ongoi tongo kaisa topic no tuino o topic tamo hinba Muslekana agi cherai phorojong khonanani mano je Muslekana cherai romnai hinui tei cherai jorao omo kahai kokrok no khona hingkangke nogo churupasa ke habui buma bufani kana o thangui tongguyo omsike kirijago o Muslekana ward no cherai si khogui tlangnai mokol sokok tlangnai kidney rok sokok tlangnai butharai tlangnai awikheba borong logi tlangui samung humung khlai riwui nono ulo butharai painai abo hai rok hini sajako phiaba tabuni hai New generation hai jugo teisa khananani mankha je Muslekana akarmani kokrok o Muslekana romjangmani bo kwbangma video eba photos rokbo nugui mankhana aro Sini Tripura sarong no kokrok salaijak Muslekana romthani o cherai khokjago hinui o Muslekana no buma tongma rokbo nukha te amo haino sawi mankha je o Muslekana cherai khoknai rok kubui no tabuk akari tongbai kha obo hai masamangniya borokni pura gang se tongbo kwbangma borok abo hai hini tabuk social media o pirjagui tongo aboni bagui no jani cherai rok no nogo surupasa khlai nijini mokol bwskango toninani wngthon tei o Muslekana himjangnai rok jeng hai normal borok kaham khlai tongya borok wngkha haino sadhu sonyasi abakheba koborok ni rup naharui liklagai rok chumui obo hai bestui borok ongkhor jate ke bo borok no notice abakheba khel ta khlai ton hinui abo hai koborok no to ke bo phano na sigya abakheba sadhu sonyasi rok no abo hai to kwbang mano tongo haini bagui no borok tabuk hingke abo hai rup naui no ongkhor laio hingke jotono hojak tongbai abo hai kaisa kaini news ongkhori phaya kwbang mano news jeng nugui mankha haini bagui no o video swnamjakmani jani cherai rok no mokol bwskango eba kheba ganao no tonidi tei hojak tongbai di baksa sawi mano o video fake se hinui phiaba jeng fake hinui bo hai nilar khlaiui tongui tongkha hinkele jodi no o kokrok sago klaikha hinke abakheba chini cherai bwsarokni sago klaikha hinke apuru bujiui kunu lab kwrui je puru kamajagui thangnai aboni bagui fake tun fake thun jani cherai no mokol bwskango naikolui toninani dorkar Tini chin parawa biangni borok masa sinia borok phaimani ni para boro ha para boro bini chehra ka cover type hai nin para boro sakade nin para boro asukade ei asukade oi ta ki i botaba lagi ko binya ko tam tum check khai de check khai de bin thane tam rok ko ya ko tam ai ngar se ha tamamo sada da কি বাড়ি কই বুইনেরে ও সুন্দুক মানে তিনি কে চিন পারে সকই তংবাইছো সাইমিয়া ব কাহান্দা হাইমিয়া দাংখা जेरै खौनाय जों गामो तो जों कमफ्रांबाय साइमिया बोखदाय रंनाय जे एकदम जानता राबजाक